Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita menggunakan alat mesin potong kayu dengan power 300 watt dengan memakai dinamo DC. Nah, ini dinamo DC nya ya, dan ini mata pisaunya. Nah, bagaimana cara untuk menghidupkannya? Pertama kita singkirkan dulu koreknya ya. Nah, di sini kita di dalam workshop punya saya, walaupun kecil, saya sudah punya workshop untuk kegiatan memotong kayu. Seperti inilah workshop. Di sini ada kipas angin ya. Oke, kembali lagi ke tutorialnya. Di sini ada panel. Di sini ada tombol off on untuk menghidupkan mesinnya. Di sini kita memakai angka 15 untuk powernya dan berubah lagi untuk 0. Di sini ada tombol off, di sini ada tombol pause, di sini ada tombol on, di sini ada tombol untuk meredahkan powernya gitu. Oke, kita langsung aja kita hidupkan untuk tombol ini. Angka 1 dia berjalan. Nah, dia berjalan kencang. Kita taikin lagi untuk powernya, kita taikin lagi 2, 4 sampai 100 mentok, sampai 100 mentok ya. Ini jalan. Nah, ini untuk menguranginya. Nah, kita kurangi untuk kecepatannya atau powernya. Kalau pengen otomatis kita tinggal tekan tombol ini, maka dia akan berhenti otomatis. Lihat, berhenti. Oke, cukup segini. Sekian dari saya tutorial untuk menggunakan mesin potong kayu kapasitas yang 300 watt ya powernya. Oke, kita matikan saja. Nah, dia mati. Kalau hidupin lagi kayak gini. Nah, kita langsung kita off on, kita matikan. Nah, sini hidup, ini mati. Oke, sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.